Je suis ravie de vous retrouver pour vous présenter l'horoscope du mercredi 20 juillet. On commence bien sûr avec nos amis béliers. Le nouvel accord Vénus-Saturne vous rappelle aux vraies valeurs de l'amour. Sincérité, fidélité, stabilité. Taureau, on vous traite de nombriliste alors que vous vous sentez surtout triste. Gémeaux, changez d'air, de décor, prenez l'aventure au mot ou jouez l'ouverture d'esprit plein pot. C'est à vous, rêveur de cancer. Ce n'est pas parce que vous avez le vent en poupe qu'il faut forcément brûler les étapes. Lion, rien de superficiel et tout de sincère dans vos sentiments du moment. Et Vierge, votre chéri n'est pas blanc-bleu. C'est quoi ce petit mensonge? Balance, Vénus et Saturne vous placent sur la voie du bien-être et de la sagesse des émotions. Scorpion, vous avez l'impression de passer inaperçu et un scorpion éclipsé est un scorpion très énervé. Sagittaire, faites des projets en commun. La vie à deux, ça se construit et c'est Cupidon qui vous le rappelle aujourd'hui. Capricorne, exprimez-vous, marchez sur quelques pieds et faites un pied de nez à ceux qui vous avaient sous-estimé. On poursuit avec nos ingérables Verseaux. Il y a du désaccord dans l'air car vous n'avez pas la manière de concilier les choses et les gens. On finit bien sûr avec nos naïfs Poissons. Votre ciel hésite entre la réalité et le fantasme, entre la promesse et le mensonge, entre l'idéalisation et la déception. Alors, pour que votre signe ou le sien n'ait plus aucun secret pour vous, faites confiance à mon expérience. C'est sur le 3267 évidemment et cela s'appelle Astro Tout sur votre signe. On se retrouve dès demain pour une nouvelle météo astrale et d'ici là, que la chance vous accompagne.